Was auch immer du für einen Horror hier in diesen dunklen Ecken finden wirst, habe ein Herz und seh durch sie durch. Es gibt es gibt keine falschen Entscheidungen, es gibt kein perfektes Ende. Da sind einfach nur frische Perspektiven und neue Anfänge. Dies ist eine Liebesgeschichte. So, und damit herzlich willkommen zu Slay the Princess. Es ist endlich soweit und ich sehe komisch aus, weil wir immer noch den Spooktober haben. Hallo auf YouTube. Das Spiel ist jetzt in der Vollversion draußen. Wir hibbeln hier schon die ganze Zeit rum, der Chat und ich. Wir spielen es gerade im Stream. Und wir haben die Demo auf den Kanal gespielt. Die Demo war schon so unfassbar gut. Wirklich jeder wird einen komplett anderen Run haben in diesem Spiel. Also es ist sicherlich in ganz seltenen Fällen so, dass man die gleichen Entscheidungen trifft, aber wird wohl sehr, sehr selten sein. Wir gucken uns das Ganze jetzt an. Ich gebe mir Mühe, das alles zu übersetzen. Wenn wir Sachen aber schon mal gesehen haben, dann würde ich das auch überspringen. Also in dem Durchlauf hier selber. Hat nichts mit der Demo zu tun, davon weiß ich kaum noch was. Ich mache meine Kamera weg und wir starten mal das Spiel. Kapitel 1, der Held und die Prinzessin. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. Das werde ich jetzt nicht übersetzen, weil das ist halt auch vertont, ne? Aber ihr könnt tatsächlich bei solchen Sachen auf YouTube übrigens auch die automatischen Untertitel anmachen. Die sind tatsächlich relativ gut. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. I can fix her. So, und jetzt können wir nämlich mit ihm reden. Wir sollen die Prinzessin also töten, denn sonst ist es das Ende der Welt. So, und jetzt fragen wir mal, das Ende der Welt, worüber redest du? Oder hast du vielleicht darüber nachgedacht, dass der einzige Grund, weswegen sie die Welt in den Abgrund stürzen würde, ist, weil sie eingesperrt ist? Und dann haben wir noch eine Prinzessin zu töten, ist irgendwie scheiße oder schlimm, böse, meinst du nicht? Und dann haben wir noch, oh mein Gott, wir haben sehr viel. Und dann haben wir noch, kann das nicht jemand anders machen? Oder vergiss es, das mache ich nicht. Dann haben wir hier so, hast du mal daran gedacht, dass es für mich okay ist, wenn die Welt endet? Und dann haben wir noch, bekomme ich eigentlich irgendwas dafür, dass ich das tue? Ich würde das hier While machen. I appreciate the mental exercise, we are running up against a bit of a ticking clock. Nevertheless, let me assure you, the princess is locked up because she's dangerous. She is not dangerous because she's locked up. Also die Prinzessin ist eingesperrt, weil sie gefährlich ist und sie ist nicht, weil sie gefährlich ist und sie ist nicht gefährlich, weil sie eingesperrt ist. And before you decide to waste even more of our time by asking how I know that, let me suggest a more pragmatic lens through which to view this situation. Und bevor wir jetzt noch mehr Zeit verplempern und so, dann lass mich mal ganz pragmatisch dir erklären, was jetzt hier los ist. Causality doesn't matter here, because the end result is the same no matter what led us up to this point. If the princess leaves the cabin, the world will end, and there is no changing that. Ich hoffe, es ist okay, wenn ich das manchmal, ich würde es eigentlich eher nicht übersetzen, weil ich finde, es bringt einen auch raus, weil die Stimme von dem Narrator ist so cool. Ich hoffe, es ist wirklich für alle okay, einfach die Untertitel einschalten. It's no use arguing semantics over a metaphorical chicken or egg, because the egg is hatched and it's about to ruin everything. Unless, of course, you do your job and slay her. Unser Finger. Das Ende der Welt, worüber redest du? Und ja, eine Prinzessin zu töten, hört sich doch echt total böse an, oder? Does it? Are you a monarchist? Is slaying a princess that much worse than slaying a fisherman or a miller or a seamstress? If anything, slaying a princess is much better than slaying a seamstress. Seamstresses contribute something of value to society. Kann das nicht jemand anders tun? Unfortunately,
you're the only one who can pull this off. I don't make the rules. I wish I did, but I don't. Also ich werde die Sachen weiter übersetzen, ne? Aber hier, ja. Ja. Danke. Oh, okay. Danke, dass du mir sagst, was ich tun soll. Das Ende der Welt, wovon redest du überhaupt? I'm talking about the end of everything as we know it. No more birds, no more trees, and perhaps most problematically of all, no more people. You have to put an end to her. Oh, wie kann eine Prinzessin, die doch eingesperrt ist, in einem Keller die Welt enden lassen? Don't linger on the specifics. You have a job to do here. Just get in there and do what needs to be done. We're all counting on you. Hast du vielleicht irgendwelche Beweise, um das irgendwie zu untermauern? Look, you're already on the path that leads to the cabin. Why would you be here if it weren't to complete a very important task? You've made it this far, you might as well reach the end of your journey. Okay, hört zu. Ich gehe zur Cabin, also ich gehe zu der Hütte und rede mit ihr. Wenn sie wirklich so schlimm ist, wie du sagst, oder böse ist, wie du sagst, dann werde ich sie vielleicht töten. Aber ich möchte mich hier für nichts verpflichten lassen, bevor ich nicht eine Chance hatte, sie von Angesicht zu Angesicht zu treffen. I guess we'll just have to see what happens. But a word of warning. If you go in prepared to hear her out, she could easily trap you in her web of lies. And the more you listen to her honeyed words, the harder it'll be to pull yourself out. Then each and every one of us is doomed. Wartet mal die Stimme ab von der Prinzessin. Die ist so nice. So sure, go, talk to her. Ja, mach ich auch. See how that turns out for all of us. You make your way up the short path to the cabin. You'll find the princess within. Ich mach schon mal ein Save. We're not going to go through with this, right? She's a princess. We're supposed to save princesses, not slay them. Das ist eine andere Stimme jetzt hier. Die Stimme des Heldens, also wir eigentlich. Ignore him. He doesn't know what he's talking about. Also wir spielen den Helden. Der Narrator redet aber mit uns hier vor dem Bildschirm. Aber der Held selber sagt auch noch was. Wir gehen rein. Das ist erstmal verwirrend, aber es wird noch verwirrender. Aber man kommt gut mit. The interior of the cabin is almost entirely bare. The air is stale and musty, and the floor and walls are painted in a fine layer of dust. The only furniture of note is a plain wooden table. Perched on that table is a pristine blade. Ich kann mich an ein paar Sachen erinnern, aber ich mache das jetzt, ich weiß nicht mehr so viel. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. Wen nehme ich mit? You take the blade from the table. It'd be rather difficult to slay the princess and save the world without it. Wir gehen in den Keller. The door to the basement creaks open, revealing a staircase faintly illuminated by an unseen light in the room below. This is an oppressive place. The air feels heavy and damp, a hint of rot filtering from the ancient wood. If the princess really lives here, slaying her is probably doing her a favor. Her voice carries up the stairs. Who's there? She sounds dangerous. It's almost as if she's the one in charge down here. Don't let it fool you. It's all part of the manipulation. Die hat eine geile Stimme. Hi oder hey, ich wollte nochmal nach dir sehen. Hey, ja, ich denke, ich bin hier, um dich zu töten. Aber wir gehen einfach nur die Treppe runter. Good. You're still listening to reason. Ganz kurz,
Alle Entscheidungen, die ich treffe, mache ich spontan. Natürlich überlege ich auch vorher, ne? Aber meistens ist es immer so ein Bauchgefühl, das ich habe. Kann alles falsch sein, aber das Spiel hat uns am Anfang gesagt, dass es keine falschen Entscheidungen gibt. You walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall of the basement. She's so coldly beautiful. Is she really a threat to the world? Achso, die Kamera ist ein bisschen... Okay, wo soll ich denn die Kamera hinmachen am besten? Wo hatte der Erik die Kamera drin? Ich glaube, hier unten könnte ich sie hinmachen, oder? Entschuldigung. So? Unten rechts. Oh, unten rechts. Guck mal hier so. So ist okay, oder? Okay. Warte. Focus on the task at hand. And there you are. Are you here to kill me or something? We can fix her und so, ne? Was? Nee, auf keinen Fall. Warum würdest du sowas... Warum denkst du, dass ich das tun würde? Okay, ja, hast mich, du hast mich. Ich bin hier, um dich zu töten. Und dann ich habe mich noch nicht entschieden. Ich bin einfach nur hier, um mit dir zu reden. Einfach nur hier, um mit dir zu reden. Then why did you bring a knife with you? How about you drop it, and then we can chat? She makes a compelling point. What if we just dropped the blade and talked? Look at her. It's not like she's a threat. Das ist jetzt wieder die Stimme des Helden. Steht ja immer da oben, ne? Don't you dare. It's fine. We can decide what we want to do after we talk to her. Maybe she really is a monster. Killing someone in cold blood isn't very becoming of us. Jetzt erinnere ich mich wieder an die Demo. Wir halten das Messer fest. You ignore the trembling in your hands and tighten your grip on the blade. You poor thing. Your hands are shaking. Are you scared of me? Because you should be. Pan, deine Kamera verdeckt ist im Text. Soll ich meine Webcam komplett wegmachen? Die Sache ist halt, der Erik hat das Spiel ja auch gespielt, Leute. Ich will nicht so viel schneiden müssen auf YouTube. Deswegen, Text ist überall im Spiel. Das ist das Problem. Ich mache die jetzt auf der linken Seite und da bleibt die dann jetzt auch. So, tut mir leid. Ich kann sie sonst nirgends hinmachen. So, weil die Auswahl, die haben wir nämlich auch rechts. So. Die Frage ist noch, Kamera oben rechts? Nee, da haben wir auch den Text. Ich lasse die hier unten links. So, hast du Angst vor mir? Denn du solltest Angst haben. Und jetzt, ich lese auch keine Subs und so, bitte seid mir nicht böse, ne? Weil ich möchte wirklich mich komplett hier drauf konzentrieren. Liebe Mods, könnt ihr einmal die Zeit 16 Minuten 40 aufschreiben, damit ich weiß, dass ich da schneide. Einmal, dann würde ich das einmal rausschneiden. Dankeschön. 16:51 oder 16:40. Okay, wieder. You step forward, your grip on the blade tightening as you steel your resolve. I'm probably chained up in this basement for a reason, right? And if that knife is the only weapon you have, you'll have to get close enough to use it. Ich werfe mein Messer einfach. Nein, wir wollen sie ja fixen, ne? Genau das ist unsere, ne? Das ist übrigens, der Narrator wird übrigens auch vorgelesen, ne? Also wenn ihr was über den Text ist, der wird auch vorgelesen, ne? Und die Untertitel zum Beispiel auf YouTube und so, die können das auch natürlich erkennen. So, you should just drop it. Best not to risk finding out what I can do. Also die triggert halt schon sehr, ne? She's unarmed. If you hesitate now, it'll be too late. End this. Also, bist du dir sicher, dass du nicht bewaffnet bist? Oder was ist, wenn die wirklich nicht blufft? Was ist, wenn die uns jetzt tötet?
Dann ich werde es nicht, also das Messer nicht fallen lassen, das Messer fallen lassen oder die Princess slayen. Wir exploren mal. I'm positive. Okay, sie ist nicht bewaffnet, sagt er. But we'll keep our eyes peeled. If she has a weapon, she'll have to draw it before she can use it. Hesitating? Why don't you drop the knife and the two of us can be civilized with each other? Weißt du was? The blade tumbles out of your trembling hands and drops to the floor with an unceremonious clang. Thank you. Maybe now we can just talk. Against your better judgment, Sieht so cool you aus. step forward to speak with the princess face to face, unarmed. Wir sind unbewaffnet. We'll be Wir fine. sind sehr nah. I don't know what you're hoping to accomplish here, but I can assure you there's no reasoning with her. Just make sure you don't forget about the blade on the floor. You're going to need it. Wir versuchen daran zu denken. So here we are. What an awkward start to a relationship. Ja, das ist wirklich sehr seltsam, dass wir uns so kennenlernen. Und eine Beziehung. Are you coming on to me? Warte mal. Relationship kann ja auch was anderes. Also Beziehung im Sinne von kann auch freundschaftlich sein. Wie kriege ich dich hier raus? Oh, das ist so interessant. Wie kriege ich dich hier raus? Hatten wir gleich beim letzten Mal nicht. Ich bin hier, weil mir gesagt wurde, du würdest die Welt beenden. Oder du könntest die Welt enden lassen. Da gibt es Leute draußen, die denken, dass du die Welt enden lässt. Was hast du darüber zu sagen? Was sagst du dazu? Wie ist dein Name? Wie lange bist du schon hier? Weißt du, warum ich hier bin, um dich zu töten? Okay, mach mal. Wie ist dein Name? She hesitates before answering. You can address me as Your Royal Highness, or Her Majesty. Any honorific should do, really. Note the lack of detail. You can't trust her. Boah, ich würde das so gerne machen. Ich mache das einfach. Wie kriege ich dich denn hier raus? You can't. Don't bother. Ich habe sie I'm gefragt, nicht guessing dich. you Ah. don't have the key then. I'm sure there's a key somewhere around here, and if there isn't, Ja. well, we can always put that knife to good use. Her sharp eyes settle on the edge of the blade. She isn't suggesting what I think she's suggesting. Right? She is. I'm sure of it. Will sie ihren Arm abschneiden? Oder, also sie will wahrscheinlich hier einen Cut machen. Ich bin hier, weil du wohl die Welt beenden wirst. Machen wir das hier? Ne, warte mal. Wie lange bist du schon hier? Too long. Sie beantwortet die Fragen halt nicht direkt, ne? Again, she offers no specifics. Yeah. No matter how hard you try, you'll never get a straight answer out of her. Weißt du, warum ich hier bin, um dich zu töten? Do you know why I'm here to kill you? Do you? Weißt du das? Ich weiß, was mir gesagt wurde. Ob ich denen nun glaube oder nicht, sind zwei verschiedene Paar Schuhe. So, you're not going to share? How pointless. If you want to talk, I'll talk. But this isn't talking. Das ist das Gleiche, was du machst, du blöde Sau. Wir können sie fixen. Okay, ja, a relationship, warte hier. Don't jump to any weird conclusions. We're two people who have met each other. By definition, we have a relationship. Okay, wir haben genug geredet. Oh, have you decided what to do with me? You know why you're here.
Wir können sie slayen. Wir können, ich werde dich hier rausbringen. Da müssen wir nämlich ihre Fesseln da untersuchen, also sehr nah rangehen. Ich werde dich hier eingesperrt lassen, zumindest für eine Weile. Wir können uns besser kennenlernen, während ich entscheide, was ich mit dir mache. That seems like a pretty good compromise. Leaving her alive is too risky. If you don't deal with her soon, she will find a way out. One way or another, I'm going to find a way out of here. You can make it easier for both of us if you help. And if you don't, Ja. I can promise that you'll come to regret that decision. You have to make a choice. So for all our sakes, it's the right one. Slayen, rausbringen oder eingeschlossen lassen. Ich bin immer so neugierig, ne? Oh, for the love of... Ja, schön, sehr schön. Good. I'm glad you've come to your senses. You're making a huge mistake. No, you're doing the right Übrigens, thing. keine Spoiler bitte. Keine Spoiler, ne? Du machst das Richtige, okay. You walk Sagt up der to the Held. chains binding the princess to the wall and give them a tug. They're large and heavy, far too solid for you to even imagine trying to break them apart. If you don't have the key, maybe you should go looking for it. I'm sure it's somewhere upstairs. Mein Messer. Doubtful. Whoever locked the princess away down here intended for her to never see the light of day. They wouldn't have just left the key to her chains somewhere in the cabin. Und wenn er kein Schlüssel ist, hast du irgendwelche Ideen? Außer, dass ich dich hier rausschneiden werde? Ich werde nach oben gehen. Vielleicht ist der Schlüssel ja noch irgendwo oben. Aber ist er nicht. Wir haben es ja gehört. Und wenn er das nicht ist, dann kann ich vielleicht irgendwas anderes finden, um dich zu befreien. That would be fine. I can lose an arm. Ist okay, ich kann einen Arm verlieren. She speaks with almost complete nonchalance. If we were stuck down here for long enough, I'm sure we'd be nonchalant about cutting our way out. Anything to finally be free. Guck mal, die zerkratzten Wände auch, ne? You attempt to make your way out of the basement, but the door at the top of the stairs slams shut. You hear the click of a lock Messer. sliding into place. Is someone else here? Return to the button of the stairs. Wir gehen wieder runter zur Treppe. You make your way back to the bottom of the stairs. This would have been so much easier if you'd simply slain her like you were supposed to. Easier for whom? Easier for everyone. I heard the door slam. They locked you down here too, didn't they? Sind wir jetzt auch eine Prinzessin? The knife. Pick it up and cut me out of here. Sollen sie rausschneiden. You won't like what happens if you do that. Ich weiß jetzt schon, dass wir gleich den Speicherstand laden müssen. Against your better judgment, you place the blade against the princess's arm, just above the massive, unyielding Bilder, ey. Ja, schön. You cut into her flesh. The blade is sharp and you make quick work of it. Before long, you're able to crack through bone, and she pulls the Schon bleeding manchmal- stub of her manchmal arm through wirklich the cute. iron gauntlet. She didn't so much as utter a sound. Free from her bindings, the princess turns to face you, her fierce gaze meeting your eye. How is she so composed after losing an arm? It's like she isn't even bothered by it. Thank you. Now let's get out of here. No,
We won't have any of that. The stakes are too high. You can't just let her escape into the world. No, I just can't let her escape into the world. As the princess approaches the bottom stair, your body steps forward and raises the blade. So, hier, guck mal, unser Arm, ne? Ja, gut. Wir können... Wait, this isn't fair. You can't just do that. Watch me. Ja, ne? Das ist natürlich... Wir warnen sie. Stop that. I thought this was a little too easy. Your body lunges forward to sink the blade into her back, but the princess swiftly moves out of the way before you can connect. Stop it! Stop resisting me! I am trying to get you out of here alive. Wir resisten nochmal. The blade. Move the blade. You're doing your best to help me, aren't you? I can see the conflict in your eyes. I'll make this quick. Das ist nett, also die macht's schnell jetzt, ne? She steps forward and pries the blade from your rigid hands. Maybe I'll see you in another life. And then she slits your throat with an almost clinical ease. Her face remains unchanged as she watches you collapse to the ground, blood flowing from your butchered neck. This is the end, isn't it? I'm afraid it is. Everything goes dark, and you die. I hope it was worth it. Kapitel 2. Der Gefangene. Ah, schön. Sehr schön. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin, Das Lied im Hintergrund sich auch direkt geändert hat. Nice. you're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. Aber ich bin doch gestorben. Was mache ich denn hier? I can assure you that you're not dead. And to answer your second question, you're here to slay the princess. I literally told you that a second ago. Er wird auch schon so ein bisschen, ne? Don't forget what he did to us the last time around. Die Stimme des I wouldn't trust a Skeptischen. word out of his mouth. There's got to be a way out of here, for us and for the princess. We just have to keep trying. Ist so geil. Je nachdem, wie du dich entscheidest, hast du jetzt auch eine andere zusätzliche Stimme noch, ne? Das ist so nice gemacht alles. I'm inclined to agree. Das ist die Stimme Doesn't des remember what Helden happened noch. last time. Wieder. Maybe it's best to keep it that way. You know I can hear you two, right? It's going to be a lot harder than you think to keep secrets from me. Nehmen wir mal an, dass ich die Wahrheit... Warte mal. Dass ich die Wahrheit sage und all das ist wirklich schon passiert. Wieso sollte ich überhaupt noch auf dich hören? Warum sollte ich mich überhaupt darum kümmern, jetzt noch irgendwas zu machen? Oder wir gehen zur Cabin oder wir verlassen einfach die I'm Szenerie. not so sure running away is the best idea. We're not the only person stuck here. What about her? Seriously? You're just going to turn around and leave? Do you even know where you're going? Okay, Moment. Okay, ich werde die Princess slayen. Okay, fein. Ich werde jetzt zur Cabin gehen und werde mit der Princess reden. Vielleicht werde ich sie ja slayen, vielleicht auch nicht. Ich werde einfach mal gucken. Wir haben viele Sachen schon gemacht in unserem Demo-Durchlauf, ne? Warte mal. The only thing that matters is where I'm not going. Cabin. I'm not going to the cabin. Actually pretty okay with the word. Es ist für mich völlig okay, wenn die Welt endet, ne? Wir machen mal das hier. Yes, we will. Moment. Good. Going back to the cabin is the only way we can get to the bottom of things. A Es gibt so warning viele Möglichkeiten hier. before you go any further. Ja. She will lie, she will cheat, and she will do everything in her power to stop you from slaying her. Don't believe a word she says.
Yes, yes, don't believe a word she says. Just go in, take the knife, and do what you're supposed to. Wink. Did you just say wink out loud? No, I didn't. Wink. Das ist so verrückt. Just ignore this clown and focus on the princess. Wir gehen rein. The interior of the cabin is less a cozy woodland retreat and more like a dungeon. A few pathetic wisps of starlight attempt to illuminate the cold, uninviting stone walls, and thick, wrought iron bars barricade the windows, reminding anyone who enters that this is a prison. Ja, es sieht halt auch schon jetzt wieder ganz anders aus, ne? Wie gesagt, je nachdem, wie man sich entscheidet, ändert sich einfach das ganze Spiel und ich liebe es so sehr. Und das, was wir jetzt machen, ist, wir The schauen in only den Spiegel. furniture of note is an iron table, bolted to the floor, a pristine blade perched on its edge. Jetzt lügt er uns nämlich tatsächlich an. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. Und wir gehen jetzt zum Spiegel. You walk up to the wall next to the basement door. It's a wall. There isn't much to see here. Es ist nur eine Wand. Es gibt sonst nichts hier. What are you talking about? This isn't a wall. It's a mirror. Or at least it'll be a mirror once we wipe off that layer of grime. So, man kann auch nichts sehen, weil hier einfach noch Schmutz drauf ist. Wir machen den Spiegel sauber. You reach forward and rub your hand against the cabin wall. I hope you know how ridiculous you look right now. But there was a mirror a second ago, Spiegel ist weg. and now it's gone. If he doesn't want us to know about it, it must be important. We should keep our eyes peeled. Maybe it'll be back. Wir werden mal das Messer nicht mitnehmen. I'm afraid I'm going to insist we take the blade. We're in a dangerous situation and I'm not letting us go down there without a weapon. Are you sure? What if she, I don't know, turns it against us? Which I'm bringing up in a purely hypothetical manner. Ja, ist so schön, dass die sich miteinander unterhalten und wir sind einfach nur so, wir machen eigentlich nichts wirklich, Yes, I'm sure. außer ein paar Entscheidungen zu treffen. Turns it against you. She's a prisoner here. She'll only be able to turn it against you if you give it to her. Which you won't be doing because she's an existential threat to the entire world. Der Ritter hat Gaslighting durchgespielt, auf jeden Fall, ja. Okay. I'm trusting you. Ja, schön, aber ich entscheide. Habe ich hier auch irgendwas zu sagen? Was ist denn jetzt die große, was für eine Idee habt ihr? Was für einen Plan habt ihr? Not about this. Call it a reflex. We take the knife as we go. Yeah. Wonderful. You do exactly that, sweeping the knife from the table Tja. before proceeding to the basement. Don't worry about it. We have a knife, so what? It's not like we have to use it. No, you don't have to do anything, but you do well to use it regardless. Moving on. The door to the basement creaks open, revealing an old stone staircase. A few sputtering torches attempt to vaguely illuminate your path, dancing across glimmering patches of slimy moss on the stone steps. If the princess lives here, slaying her would probably be doing her a favor. Ja, der Grafikstil ist wirklich sehr, sehr schön. Her voice, harsh Ich mag but das auch voll. controlled, carries up the stairs. Super atmosphärisch auch wieder. Is that a visitor I hear? Please, come downstairs. It's been a while since I've had company. Does she remember us? Erinnert sie sich an uns? You walk down the stairs and lock eyes with the princess. She looks up at you, the heavy collar around her neck clanking loudly as she moves. The chains binding both her wrists to the far wall, joining the metallic chorus as she adjusts her hands in her lap. Should we be worried about the one around her neck? Why would you be worried about her restraints? If anything, they'll make your job easier. Have you noticed the empty chain on the wall? Odd that in a place where everything seems to serve a distinct purpose, there would be something so obviously useless. Ja, das war ja gerade tatsächlich auch schon bei der ersten Szene, dass wir, sie hatte halt einen Arm komplett frei, ne?